Gender po naszemu, po śląsku. Samuno sfajerowali Dzień Kobiet. No można nie wszystkie, bo są niektóre łośliwce, którym się ten dzień cięgiem ze komuną kupluje. Bałeczki nasze nie daje się tego fajeru wytargać i jakie już sam godą fajerowali na sołki karpęty. Tela, co wiele tego święta niektóre babskie cajtungi bastrują roztomajte ankiety, konkursy i co tam jeszcze, co by ino czy jak najwięcej iptów się te jej cajtungi lajsnyli. Tyż i we Sejmie cięgiem się tam o te równouprawnienie naszych babów wadzą, ale to już jest srogo polityka, chociaż te maluśkie, jej uczydubskie są najbardziej zwadliwe i fest wargaty. I sam wspomnieli mi się naisto gryfne kąski, które pisał berą jeden szykowny warszawiok Stefan Wiechecki. Wiech. Od bajtla bocza jego geschichty można już teraz nie tak blank genau, ale zawdy, kiedy się wspomna, to naisto się festenie dosia chichu. Ja to by da żoniowe nasi gotki można nie tak do ostatka genau, jak to ten Wiech napisał. Te lateroski godom, co kto boczą jeszcze od bajtla i co by mi sam żaden nie przeciepował i że ze siaafa robią i hitą się cudzych geschichtów. To będzie moja, tela co naisto ją ten Wiechecki dawno za starego pierwy, no, zaroski po tej drugiej wojnie, wypokopił i w roztomajtych cajtungach ogłosił. A idzie to można jakosik tak. Takejsik z rańca, który już był na tych świadczeniach przedemerytalnych, przy Kwansko dzisiaj kumie jeden mój kamrat, stary knaker, który się już blank dawno tym ułożył. Widzę, co jest jakisik znerwowany, jakisik tam mocka podhajcowany i ciepie mnie na zesel jeden taki farbisty cajtung. Kapnąłeś się, co to jest Zeitung dla bob i no nie miarkuja po jakiemu on się go lajsnął. Ziebko mnie to wyprościło, ale pytam się go opaternie. Franz, a po jakiemu kupujesz takie Zeitungi? Te babskie geschichty cię tak fezrajcują, albo jak? Nie, Pieruny miankornie go do ten mój kan. To ino skuli tego, co my hopy musimy czytać wszystko, bo inaczej biada nam. Możemy wszystko, co my od Adama i Ewy erbli na zicher do momentu przedrzystać. A po jakiemu? Nie miarkuję, o czym ty godasz? Ano, tuż kuknij na trzecio zajta tego Zeitunga. Badnąłech i czytam, że w jakiejś ankiecie, ja do pora 10 lat temu samunos już funguje, pytali się babów, eźli łonym mają hopy we wszystkich tych domowych robotach hilfować. Tako zwada była też niedowa w naszym Sejmie. Czytam, a sam czarno na białym jest naszkryflane coś takiego. Jeziek wydano już od pół roku i mojego hopa tak jak genau wytresirowała i wszystkiego naumiała i że teraz w chałupie robimy wszystko w roz do kupy, a onemu się zdo, co to robi ze swojej nieprzymuszonej ucichy. Francji no mrąknął coś ich pod fusiskiem i powiedział. Ty ściśniego z tego szlapitkorza to ci jest, najsto ciuśmok i chlipa. No ale czytam dalszy, a ta mamzela go do tak. Mój stary wstało do roboty o 5 z rańca, odgrzywo się na hajcunku, uważone jest se wczoraj hawerfloki. Ale śniego mam las i lelek. Hawerfloki się odgrzywo, kiedy na wieczór uważał hop dla gansi albo kacyców. Płaczka po licu ci mu śleciała, a i korze mi ci da dalszy. Pomywo szolki i talerze, bo jodzie piero wstawą o 7. Ziebko się ten mój kamrat snerwował do polu, ale kozo mi ci da dalszy. Mój opucuje moi swoje szczewiki, flikuje fuzekle, morodcą kochałpa pośmiatać, wieszczo jeszcze gardiny po praniu i blank nie wygląda na takiego, co by nie był rod, co by był nabańturzony z kuli tego. Nie wygląda, a hejmo wyglądać, nerwuje się ten mój kamrat. Czasu piero nie przecaniemo, tu deliny powyciero, tu wybigluje się chędy i klajdy o swojej starej laufki hitowe jej sztrymfach, a ta jego mamzela bizy goni i brzonko się wyprykolu. Jeszcze one narychtuje śniadanie, a ona ci go spieroni jeszcze i że bąkawa za zimno i wartko tyro do golaca.
Całko robota potajlowano, prawi dalszy Fran. Kejno on wieszo pranie na górze, to ona robi się ten diosecki manikir. Kie on bigluje, to ona nie poradzi przyjść dosia. Kierekiecki będą latoś moderne, długie albo te blank bez pępka. Josia tam ojgien tym nie ciarachem nie tropia. On za ta swoja staro, za ta jego kalemba mogę i dziecka na świat wydawać. Mnie tam jest wszystko jedno. I no hopie sam się rozłajzi o bezpieczeństwo nos wszystkich hopów, bo widzę co się już i za mnie moja staro wzięna. Jakoś i tak we zeszły tydzień, we sobota moja staro dowo mi moje zoki nawleczono jegła, czarną nicią, zicła mi się na klinie, napoczęło mnie tak niechaj do spasu, uczyć stopować, ficować se moje zoki. Kuchom ci tak nania, można się jakoś ich niemocno na Filipie zrobiła, albo co, ściepuja ci ją z tego klina, zoki wciepuje do wasz korbu i wartko wylazuje na piwo do naszego zwykłego szynku. A na odwieczerz, ojgeniuzaj, jakieś ich ranie, zegówki medlo szpasu praskła w łeb i korze mi nasze prykole narychtować do spaniu. Nie, coś ich sam nie klabuje, biera pitowa na łap i chce tyrać po doktora. No idzie piero teroski, moja staro, pochozami cyn Zeitung, we kierym jest genau wyeklerowane, jak ta istno naumiała swojego chopa ficować zoki i sztrymfy. Można to nie jest naisto, można to jakoś ino jej chwolba, można się tak ino przed kamratkami chwoli. Nie, ten całki widz to jest ino we tym, co nas dopiero od pół roku wydano, a teroski bez ten babski Zeitung insze baby pańtuje, powiedział Franz. A kejby u nich na zicher tak było? O wiele tak naisto jest, to ten istny musi już dzisiaj kamratów prosić, co by go w to zakatrupił, bo nie ma na co czekać. Miłosierdzia naisto niedoczko. Tak się miarkuje, co nie wszystkie hopy dają się zbamuncić. Można jest poruch, kiedy się jeszcze nie dają po głowie skokać. No ale czasy się wekslują i już nie ma tego, co było we dawniejszych familokach albo zidlongach. Kaj to każdy we familii miarkował, co onemu się przynależy, co musi, a co nie musi zrobić. Oj, więc pnioku.